Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Made Sukadana Karang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahinane mangkin, Soma Wage Wuku Prangbakat, tanggal 21 Juli warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, wusan mamargi abulan, Pesta Kesenian Bali, PKB, kaping 47 antuk petitis Jagat Kerti Lokahita Samudaya sampun puput. PKB warsane mangkin kasineb olih Gubernur Bali Wayan Koster sane sapisanan mungkah Festival Seni Bali Jani kaping pitu magenah ring panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya Provinsi Bali. Acara penutupan sane kakosekin penonton inucap, kabungkah antuk sesolahan igel Baris Bandana Manggala Yuda, saking Sanggar Lokananta maprakanti sareng SMK Negeri 3 Sukawati. Munggah ring sambrama wacana, Gubernur Wayan Koster ngicenin apresiasi majeng makasami seniman, antuk dedikasi ring sajeroning mainovasi miwah makasenian ring bidang seni budaya, mangdane sida nglestariang, nyayubin miwah majuang seni budaya Bali. Malarapan kahanan puniki, kaaptiang dedikasi para seniman sida nyansan nglimbak antuk medalang karya pinih becik soang-soang. Melalui Pesta Kesenian Bali ini, yang menjadi seniman tampil dengan karya-karyanya yang semakin bagus, semakin apik, semakin berkualitas. Para sekaa juga makin banyak, makin berkualitas. Karya seninya juga makin banyak, makin unik. Dan penontonnya, pengunjungnya juga semakin banyak. Apa artinya? Seni budaya kita di Bali hidup. Bali adalah satu-satunya provinsi di Indonesia yang dengan konsisten mampu menjaga seni budayanya melalui event Pesta Kesenian Bali. Inilah yang membanggakan kita semua. Ini adalah bagian daripada strategi kita untuk terus memperkuat dan memajukan kebudayaan Bali. Ring kala inucap, Gubernur Koster taler naenin mabligbagan sareng angganing pedagang kuliner jaja laklak PKB, Gede Yota, angga UMKM sane madolan keben I Wayan Karmen, miwah angganing pangunjung PKB Ketut Rasmini utawi Dadong Gaul sane mayusa 83 warsa. Ketut Rasmini marasa seneng tur sehat, yening sampun polih rauh ka PKB, utamanyane ritatkala ngaksiang tur ngibing joget bungbung. Seneng ngibing joget, ngibing gandrung. Satu bulan full siang di sini, Pak Gubernur. Apa? Satu bulan saya nonton ke sini. Tiap hari malih? Tiap hari, biar hujan ke sini. Uling jam kuda malih? Jam 10 pagi sampai jam 10 malam. Waduh. Keren banget Ibu ini. Gimana Ibu selama ini, anu, nonton seni di Pesta Kesenian Bali? Seneng. Seneng? Sehat rasanya kalau dapat nonton. Nah. Sekala, setiap ada joget pasti saya sehat. Oh, gitu. Ya. Karena coba ngibing malu. Oh, ada. Coba ngibing malu, ngibing malu, ngibing, ngibing. Ngibing kejauh kan? Oh. Penutupan PKB, Gubernur Koster taler nyukserang penghargaan Adi Sewaka Nugraha majeng sia diri angga sane sampun berdedikasi ring widang kesenian, inggih punika I Gusti Made Raka Bawa, seniman pedalangan, I Komang Sukarya, seniman karawitan, I Gusti Ngurah Serama Semadi, seniman tari, Cok Istri Putra Patmini, seniman tari, Ni Made Arsiniwati, seniman tari, I Wayan Sujana, seniman tari, Ida Bagus Kartika, seniman karawitan, Ida Made Adi Putra, seniman pedalangan, miwah I Made Raka Sukada, seniman pedalangan sane kalanturang antuk nyukserang penghargaan majeng para jayanti kapertama wimbakara. Gubernur Koster raris medalang petitis PKB kaping 48 warsa 2026, inggih punika Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda, kalanturang antuk mungkah Festival Seni Bali Jani kaping pitu, sané ngunggahang petitis Semesta Cipta Jagat Kerti Harmoni Bumi Bali. Parikrama makasenian sané ngadungang sareng modern kontemporer puniki pacang mamargi kantos 28 Juli. Panutupan PKB kasineb antuk sesolahan Maya Kala Tekno, maprakanti sareng Sanggar Seni Kokar Bali, miwah SMK Negeri 3 Sukawati Gianyar. Indrawan, Bali TV. Pamiarsa, Sanggar Seni Kokar Bali maprakanti sareng SMK Negeri 3 Sukawati nyolahang Maya Kala Tekno ring panutupan Pesta Kesenian Bali kaping 47 magenah ring panggung terbuka Ardha Candra Art Center Denpasar. Sesolahan inucap nedunang dasan siswa miwah ngadunang seni karawitan Bali sareng kontemporer. Sesolahan sané nglangunin penonton puniki nyanitayang indik kerajaan sané dahat nyinggihang ajahan tetamian leluhur, sané mawasta Kerajaan Kuno Wijaya. Raja Dalem Peruman Kerajaan mabligbagang indik panglimbakan virus teknologi sané karasayang sida ngawanang dresta. Ring paruman inucap, patih kerajaan raris makta sang sanéwaga tur madué ilmu sané kapituduh nglalahin virus. Raris Maharaja brangti tur nitahang patih antuk nyelehin sang sanéwaga inucap, antuk mastikayang indik kahanan virus sané nglimbak. Raris pamargannyané kakawitin kantos nglintangin portal kerajaan teknologi. Nanging salami punika, sang sanéwaga inucap karasayang madué urati majeng krama nglintangin teknologi sederhana sané akéh ngwantu krama. Pemirsa Wirasa, kita sekarang mengangkat tema memanjing-manjingan. Memanjing-manjingan itu adalah, ya, kalau kita artikan ke bahasa Indonesia itu bermanja-manjaan. Itu kita mengangkat Indik drama gong lawas, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Lo, lo. Ah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, oké. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bertakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, murah punya Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijit lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Pak Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelah lagi sih, kita awaké. Né kéné, Be. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké be majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemai jalan pijetannya nih lo. Ini sih ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat tuh kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besar beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan nggak dikasih lengisin. Apa dikasih lengisin lo? Coba tinggalin. Nih, di HP nih, nah ada beli. Nah, liu khasiatnya nih, beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané beli. Meringankan Misalkan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokokné magenep khasiatné né. Nih, apalagi ja. Engkén sing takonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké sehat. Jani awaké micitang Nyai di kamaré, Nyai. Méh, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Sing ja malu, nyén sujatiné adan I Luhé, terus terang beli. Beli ngengsap pangadi, tresnan beliné nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabeh di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, gegiras krama Bali antuk ngaksiang sesolahan drama gong lawas kantun ageng. Kahanan punika nyihnayang yéning seniman drama gong lawas kantun katresnain olih kramané. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali kaping 47 warsané mangkin sampun resmi masineb ring tanggal 19 Juli né lintang. PKB dados pamungkah antuk nglestariang budaya, tur mani nguripang malih perekonomian ring Bali. Tios punika, PKB taler anggén jalaran ring sajeroning ngemit budaya, adat miwah istiadat ring Bali. Makudang-kudang sesolahan seni miwah budaya kaunggahang ring PKB salami abulan. Silih tunggilnyané, antuk nyolahang drama gong lawas sané prasida ngibur panyuan penonton sané ngosekin panggung terbuka Ardha Candra Art Center Denpasar. Rasa angayu bagia tur maning paramasuksma kaaturang olih Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gedé Oka Aryana. Ida maosang, gegiras krama Baliné, utamanyané sané tresna ring drama gong lawas dahat ageng. Kawéntenan inucap nyinayang, yéning seniman drama gong lawas kantun katresnain. Puniki kan wantah titiang sareng sami wantah berpartisipasi ring program Pemda Bali nangun Sat Kerthi Loka Bali. Pastika sampun ngajegang seni budaya Bali sapunika. Titiang marasa angayu bagia pisan dumugi sangkaning program nangun Sat Kerthi Loka Bali puniki, seni budaya Bali raga sayan ajeg kapungkur wekas. Nah, sios ring punika taler, nénten lali titiang ngaturang suksma majeng ring semeton-semeton titiang sakasami, seniman sakasami, sané sampun sida berhasil ngamanggihin penghargaan puniki, ngamolih penghargaan puniki, kénten. Nah, taler titiang ring galah sané becik puniki ngaturang selamat lan sukses Pesta Kesenian Bali 2025. Sampun sida mamargi antar satu bulan penuh, kénten. Malih pisan titiang ngaturang selamat lan sukses. Sukses PKB 2025, ajeg seni budaya Bali. Tios sukses masolah ring PKB, rasa angayu bagia taler katurang, mawinan silih tunggil seniman drama gong lawas, Ida Bagus Kartika, molihang penghargaan Adi Sewaka Nugraha saking pemerintah Provinsi Bali. Tios masolah ring PKB, drama gong lawas taler pacang masolah ring galah tiosan, inggih punika ring Puri Jero Kuta Denpasar tanggal 23 Juli, miwah ring Puri Keramas Gianyar, tanggal 25 Juli warsa 2025. Andika, Bali TV. Indik nanging tresna budaya nglintangin kebaya. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Dye, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus beruya. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, kebaya pinaka silih tunggil tetamian budaya Indonesia sane maderbe kapurwan miwah filosofisnyane. Pinaka busana tradisional sane mapaiketan pisan sareng anak istri Indonesia, kebaya nyihnayang kaluihan tur maning dados ceciren saha rasa bangga budaya bangsa. Ring tengahing kawentenan busana modern ring tepengan mangkin, panglimbakang kebaya nampenin pakibeh sane ageng. Mawinan yowanane sayan oneng anggen busana modern, majanten muatang pangupaya ageng antuk numbuhang rasa tresna majeng kebaya miwah budaya bangsa. Silih tunggilnyane malarapan antuk nyobiang kebaya majeng para yowanane, sakadi nglaksanayang lomba busana kebaya, pragaan busana tradisional ring sekolah, miwah nglaksanayang seminar budaya, dados selah pamargi sane becik sane kaprakarsain pemerintah daerah, komunitas perempuan, kantos institusi pendidikan. Rauh mangkin, sampun akeh krama istri sane purun antuk ngwigunayang kebaya ring acara formal utawi pakeling ring serahinanipun. Kawentenan kebaya modern ngunggahang busana tradisional inucap, nyansan kasenengin saha nenten ngicalang budayanyane. Tios selehin saking gaya, ngawikanin kramane mangda ngresep indik tetuek miwah kapurwan kebaya, taler patut kalimbakang, nglintangin panguruhan budaya ring sekolah wiadin media sosial, yowanane kasarengin antuk uning, tur ngawikanin yening kebaya pinaka identitas bangsa sane patut kalestariang. Salah sapisanan sida nangiang industri kreatif berbasis budaya lokal, kantun akeh desainer muda ri tepengan mangkin sane dados inspirasi antuk nglimbakang kebaya inovasi anyar madasar budaya tradisionalnyane. Kawentenan inucap nyinahang kebaya kantun sida nglimbak ring tengahing alikan jaman, sapisanan dados pamikukuh ekonomi kreatif Indonesia. Jadi bagaimana anak-anak kita tetap melestarikan kebaya yang menjadi identitas kita. Kami ingin tetap dan terus melestarikan budaya kita. Jadi mengajarkan anak-anak kita untuk tahu bagaimana budaya kita dan bagaimana cara melestarikannya. Nglintangin pamargi inucap, kaaptiang rasa tresna majeng kebaya sida tumbuh, sane pinaka apresiasi busana tradisional, saha cihna nindihin tetamian budaya bangsa. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik kaluihan Segara Pura Geger, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina Lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Dia percaya diri kalau senyumnya ya ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. Sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA, hanya di Bali TV. Maksudnya bagaimana dia bisa ber-KTP, bagaimana dia melaksanakan Pamiarsa, Segara Pura Geger sane magenah ring Sawangan Nusa Dua Badung nyuguhang kaluihan pakantenan sane asri majeng pangunjung. Segara antuk bias putih inucap akeh karauhin krama ritatkala panguntat wuku. Ring duur abing taler wenten Pura Geger sane taler akeh kramane pedek tangkil ritatkala nemu rainan. Segara Pura Geger magenah ring Nusa Dua, utamanyane ring Banjar Sawangan, Desa Adat Benoa, Kelurahan Benoa, Kuta Selatan, Badung. Antuk rauh ka genah inucap, pangunjung wantah muatang naur tiket masuk 5.000 rupiah adiri miwah parkir kendaraan. Majeng pamedek sane jagi ngaturang sembah pangubaktian, ngranjingnyane kajantenang gratis tiket masuk, wantah naur parkir. Parkir miwah toilet dados sarana panyokong majeng pangunjung Pante Pura Geger sane sampun kasiagayang pinih becik. Sakadi wastannyane, Segara Inucap wenten wangunan suci sane mawasta Pura Geger. Segara Inucap magenah kirang langkung 12 meter saking pura. Pangunjung muatan tedun nganggen tangga, malakar batu cadas karang, mangdane sida manggih segarane. Segara Inucap taler becik anggen ngaksiang sunrise. Segara puniki nenten rame sakadi segara sane lianan. Kahanan sane sepi ngicenin kahanan dedeg, majeng krama sane rauh. Ritatkala galah panguntat wuku, Segara Inucap akeh karauhin kramane, sareng keluarga antuk ngaksiang ombak miwah wenten sane ngelangi. Majeng sane oneng nyelem, sida anggen snorkeling antuk ngaksiang kaluihan pakantenan terumbu karang. Pamiarsa, Segara Inucap dados genah mawisata sane murah, utamanyane karauhin ritatkala galah liburan. Winata Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.